Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біз өлім аралы 16-шы бөлімін түсіретін боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк басып, каналға тіркеліп, және барлық видеолардың астында өлім аралы деп жатқандарыңызға өте-өте рахмет. Сіздерге ұнаған ойын сияқты, бұл қателеспесем. Өткен бөлімде айтқан болатынмын 4000 лайк деп, бірақ сіздер күте алмадыңыздар достар. 4000 лайкты өкінішке орай жинай алмадыңыздар, бірақ жинайсыңдар, смело ол жинайсыңдар, бірақ ол жинау үшін бір 2-3 күн кетеді көп болса. Бізде бір күнде уже 2000-нан астам лайк болып жатыр. Оған да шүкіршілік етейік, сондықтан ары қарай жалғастырамыз достар. Бүгін біз өткендегі лабораториядамыз, зертханада, яғни сол зертханадан енді миссия мен аңғарыңыздар. Ой, ақшасын маған бере сал, емдей берсейші, шаймен. Ақша олса тек маған бере беріңдер. Қайсына, не олған даған? Йо-май-о! Мұнан емдейінде жүрсіндер ма? Мұнаның қасында құрсын көшедегі зомбилер жақсы ой? Айту, денесіз, тәуір ғой мұнан денесі, мұнаған қарағанда. Йо-май-о! Хуй! Ой-май! Не? Көрдің ба? Йо, шошып кеттім ғой. Йо, шошып кеттің ғой. Ша, аяғын шауып сан. Бұл емде, бүйсі ембеу керек оны деген. Ату емделмейді ме, қолдарын қазір. Желіктеп, тұздап, асып қой керек аспанға. Қазір атын аяғын шағылса. О, міне. О. Охо, тағы охо. Опа, міне. Ой, бай. Мен емдей сал, оның орнына мен жата салайын. Емдей құрсын. Шабық қылды ма? Ша, басын қараңыздар. Фу, гад. Фантастика бас. Тек. Сен миссияңды орындайық, түрің қараңыздар, достар. Нан қара. Кәу, фонари жаңылып тұр, қара, түрі басқа жоқ көдетті өшіргенде. Қара, қартай көдетті қасыға бейтсен, кішкені жас жігіттер қысап тұрсын, жігіт табай, айта бер. Енді? Құрсын, әке. Конечно. Кеттік, 100 метр жерге барамыз, достар. 100 метр жерге барып, нон еқіп тұрып, көтеген бір тимейін ба? Есептілік, есіктің дәл ортасында. Кір, елік, шық көтшеш. Ой, бай, енді жерде не деген дауыстар шығып жатыр. Ой, бай, фонарик экономдайық. Так. Жын демдеп сатымды жаңаған адамды. Аяқтан тез тұрғызам, мен келіндер емделетін болсаңызды. Оның орнына көшедегі зомбиді қоя салса болды ма? Мен алқаш зомби жатыр, бомж. Міне. Мына тәуір ғой. Осыны қойып қоймай ма? Өтіртен анау құрсын. Фу, мына міне. Фу, құрсын тасташ. Мен өткенде қашып келген жерме кеттім ба? Не қайттан жүр, онда көрейік тұрса қараңыздар. Қанша зомби бар мына жерде қазір. Ойбай, мына жерде бір. Наушник тағып қараңыздар, тыңдаңыздар достар. Дауыстар кәм тірейді ғой, кәм оң жақтан кетсе оң жақтан кетеді. Өштім. Кеттік. Енді әне көрдіңіз ғой, талпасымен жүреді. Мына қазір мынаның бәрін қырам ғой. О, мынада секіртеміз ба? Ұш кетті құлап. Охо. Ойбай, ана айналып кетір ғой. Бол басыңыз. Тұр. Қылышым ба, ұрын жоқ па не? Мәм, анаға кетіп қолған барлық ұрын. Бірекен. Тұр, ерім бе. Кеттік. Тұр. Ойбай, ана ғой қақты кетті. Ой, шыбық. Қой. Ой, әліңе қара, апарық болмай. Ой, қой. Күйт, басы жосай ма? Сағы не бір? Ортаға қысыл.
Ой, мынау да тұрып қалды. Прикин. Қылшымы ұрғаны кетіп қалыпты достар. Қазір енді мынау мен бір ұрғаннан шаба алмаймыз. Басын шап. Қарап көрейік басқа не бар екен. Тек керамбит дейсің ғой. Мына қылышты алайық не де болса кеттік. Міне қараңыздар қазір тағы талпа жүреді. Тағы талпа жүреді. Әне міне. Кеше осылардың бәріне қашып келеді. Мен қашайық қайттан. Ойбай кешір. Мен қараңыздар талпа кәдім зомби деген. Ойбай кешір бұрат. Секіршіш бот. Анан райнап келем деген жерге кіріп кетем ғой есік жап. Ойбай мынаның ішінде зомбилер бар. Бұрғанын қара. Қандай қыпап кетті. Тік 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 ауайла ауайла. Ну менің дауысы жаман қайлейді деген. Напитке жоқ па не? Ойбай! Шап! Эх, адамдарым зомбинан ашайық әнді ішіне бір өтір ғой. Ну қара мен жиындып тұрмын. Иске құлақ болмайды деп еткенде. Не, өлшек деп сәдім. Так, не істеу керек бұл жерден? Мынау алып алған екен. А, мынау мана жібердік деді ғой бір адамдарды. Қараңыздар. Йо, мынау жаман қорқынышты. Мынау сол адамдардың ішінде жүр қараң. Мына телевизорды қараңыздар. Ана кино бар ғой, ужас кино. Тили тили бум дики тили тили бум дейтін. Так, қашайық. Сосын қашайық. Кешір. Қаш, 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 қаш. Бұлармен төбелесіп жүргенше, достар, уақытты өткізгенше қашқан артық. Аналар мені ойлайтын шығар. Ой, мынау герой бәрін шытып келе жатыр. Не істеп қырып жүр бәрін өлтіреді деп. Қайдан білсін қашатынымды. Демек ағаш арасында қалып қояйық. Ешкім көрмесін. Прикол үшін көреміз ба сөйтіп? Зомби жатыр ма? Жүр қызық болсын қарайықшы. Кәс, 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 қызық көрейік. Тығылық қылдыршы ағаш арасы көрем екен. Міне жатыр. Ойбай. Түс ал. Ку-ку, епта, давай. Оп, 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 оп. О, позор. Жабысып кетеді ау ойлаңдар. Жақындамау керек қасына. Тұршыш бұл. Ой, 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 ой. Ой, ой. Қаш. Беріп отыр алайықшы. Ана ректі өшір. Ой, ой. Тақ кеткен соған ішінде. Табылмай қалды. Позор. Шыға алмай қалды. Реки, алдап кеттім зомбиді. Вот. Ойбай қасқа жат. Мә, мә. Қара қасқа, қара басынан айырылып қалды. Тым жақсы жатқан жерінен. Жата бермейсің ба? Аяғын жаймен үстіңе арқаңды қойып тұрып жеп кетемін ғой, болды. Бот қой кілең. Барлығы. Так. Оды оянып кете ма? Жатсың ба? Так, бүгіндікке осы миссия болады достар. Әйтпесе бізде миссиялар азайып кеткен сияқты, сондықтан кішкене үнемдеп тез-тез түсірмей қоя қояйық. Сезіп бітіп қалса да өте ертең сағынамыз осы ойынды қайтадан. Сондықтан осы миссиядан кейін видеомызды аяқтайық достар. Но әлі тұр. Кіршіш или шықшыш не есеп тұрсың? Ей, мә, мана зомби қайда? Жоқ, тазалап тастаған уж. Ой, болды, әкел бер. О, тапанша. Пистолет. Так, немен ұстырамын оны мен деген, так, нағылыш керек. Нағылышта керек қой жалпы, мына пышақ, не пышақ? Не істейді мына пышақ, кетші. Туф, анау деген не емес пе, андай револьвер ма, қалай еді атын? Сондай, сондай мылтық емес пе? Да. Ат типа сондай. Так, достар, осымен видеомыз аяқталды. Сіздерге көп-көп рахмет. Лайктарыңызды басыңыздар. Смело. Келесі бөлім тағы да 2000-нан немесе 3000-нан астам лайктар жинап тұрсаңыздар, өзі уақыт болғанда бұйыртса шығады келесі бөлім достар. Және каналға төмендегі қызыл подписаться деген кнопканы басамыз. Және әрбір бізге тіркелген зат көрермендеріміз біз үшін және мен үшін өте маңызды достар. Сондықтан тіркеліңіздер, тіркеліңіздер. Ал давайте сау болыңыздар.